que je préfère est celui d'un volet, unique et carré d'une maison moussue. Au cœur de l'hiver, sur le ruisseau, l'arche de pierre. 3 bancs déportés, posés sur sa fesse dodue. Et les vieux à casquette mettant des tabliers blancs pour venir le visiter. Le bleu que je préfère est celui d'un volet percé au cœur taché et délavé. Devant l'œil de ma caméra, je suis allé le chercher. Moteur, dit l'opérateur, et souris, car tu es un opéra qui joue avec son chat. Et je voyais son cœur à travers le mien derrière la caméra. Le bleu que je préfère est celui d'un petit volet, unique et toujours ouvert, même au cœur de l'hiver. On voyage en s'éloignant de nous. Tout signe se charge de poésie, étanchéité de l'esprit dans un monde chevelu. On voyage en signe de deuil. Les sanctuaires abandonnés portent leur mousse. La pensée de la vision se fonde dans l'inutile. L'enseignement se prend à engraisser. On voyage en s'éloignant des hommes. On jette un regard confus sur les enfants. On plaint les vieillards. On voit dans les femmes la matrice éduquée d'un système. Restent les animaux sacrifiés pour leur innocence. Leurs paysages naïfs qui bientôt deviendront des usines. On voyage 4 bouteilles penchées sur une fenêtre d'osier. 4 arbres en carré sur un toit ondulé. Et crabes de l'île Clipperton dorment sous les rumeurs de paix. Au loin, les montagnes poilues comme des rhinocéros. Chat qui dort quand rien ne passe. J'aime les ports, même fluviaux. Aux remorqueurs lourds qui poussent l'eau et rien ne touche. Chat qui dort quand rien ne passe. J'aime tout ce qui bouge. J'aime les routes et leur fou passage. Les aéroports et leur douce foule. J'aime les tunnels et leurs trous noirs. Les impasses où trépasse la beauté des femmes. Chat qui dort quand rien ne passe. J'aime les villages aux si frêles espaces. Qu'au seul son du violon, il laisse la place. J'aime les courses sans fin. La folie des accélérations. Loin des pères, loin des mères. Mais j'aime surtout les ports. Aux remorqueurs si lourds qui poussent l'eau et rien ne touche. Chat qui dort quand plus rien ne passe. Et dans ma fringante auto, je suis parti conscient et effrayé de la si infinie brièveté. Vous qui m'entrevoyez, peut-être je préférerais je ne sais quoi. Peut-être je ne sais qui je suis. Au printemps dans l'air déjà lourd, l'aube de tous les déchets du monde. J'aurais pu être un oiseau qui pépit dans le grondement de la ville. Suis-je poète parce que j'ai écrit 10 lignes alors que c'est personne qui a construit 1000 milliards de galaxies par seconde pendant des milliards d'années à la puissance 1000 millions de milliards. Il s'en est fallu de si peu. J'aurais pu être un bourreau nazi plein de suffisance, froide morgue, durci au cœur, non-assistance à personnes en danger. La jeunesse et la santé, je les ai prises. À tous ceux que j'ai laissés, ivre indifférence. Sur le bord de la route et dans ma fringante auto, je suis parti. Et sur le seuil, il y avait chaque fois une femme en pleurs que j'abandonnais. Une femme qui allait mourir. En me retournant, j'arrachais d'invisibles fils, goutte à goutte, réanimation, stop, arrêt des fonctions de vie. Et je partais, contrepoids de la mort qui arrivait. Bourreau nazi, j'ai été la mort de bien des hommes, abandonné contre des chiens, ensanglanté sur le bord du fossé. J'aurais pu être une femme, vous qui m'entrevoyez, une femme qui s'éveille dans la chaleur déjà lourde des poisseuses de la Méditerranée. J'aurais pu avoir les milliers de sens branchés dans les subtils méandres d'un corps de mamelle, sans perdre conscience de l'infinie brièveté. Vous qui m'entrevoyez, j'aurais pu naître, manœuvrier et le rester, et sans plus de croyance, aiguiser la matière et vivre de morte manière, la vie d'un chien dans ma fringante auto. Mais est-ce que j'aurais pu ne pas naître, alors que personne, parmi les trillions de spermatozoïdes butés, ne cherchait vraiment ma venue, produite par le hasard de la nécessité? Ah, vous qui entrevoyez dans ma fringante auto, la vie et son effrayante brièveté. Est-ce que j'aurai le temps de vous dire que j'aurais pu être un bourreau nazi, que j'aurais pu être une femme d'une transparente blancheur, que j'aurais pu être l'oiseau de l'aube qui pépit avant le labeur? Et pourtant j'ai laissé sur les feuilles les yeux qui m'aimaient. J'ai coupé les fils tendus qui m'y attachaient pour non-assistance à amour en danger. Oui, je mérite à l'aube l'atroce vision de celui qui va être exécuté. Une ouvrière meurt chaque fois en douce France dans une usine de poudre, de cartouches de chasse, et les jeunes lièvres qui agonisent lentement dans les clairières en pleurs. Les matins brumeux sous les coups de feu, les chasseurs incestueux se cotisent pour leur faire parvenir une patte de fourrure qu'on pose sur le cercueil. Et le curé de choc, en blouson noir, ponte dans sa chair lire un éloge funèbre, taillé dans sa chair un éloge funèbre qui lui a été dicté par Dieu le Père en personne, en l'absence de son fils retenu ailleurs par un rendez-vous d'affaires urgent. Humbles oubliés déjà de leur vivant, sous des grabats, sous des galetas, ont mené leur combat donnant leur seconde d'existence, au goutte à goutte avec leurs semblables, humbles qui furent jugés misérables, disparus maintenant, effacés de notre mémoire. Vous qui ne serez jamais inscrits dans les post-scriptum, les tablettes de l'histoire, même collectivement, humbles qu'on a appelés simples, parce que sans révolte, moutons qui n'ont pas crié, sous la lame ébréchée, qui n'ont pas osé regarder leur maître qui les égorgeait, de peur de le troubler. Pourquoi avez-vous accompli cette longue traversée, le dos courbé, les yeux baissés, sans même un graffiti sur vos murs de campagne? Y avait-il un message dans votre unique passage? N'étiez-vous qu'un coup de balai dans notre inconscient? Ou bien tout simplement n'étiez-vous qu'un caprice de plus de la nature? Et de ces déroutants caprices de plus de la nature? Et de ces déroutants caprices de plus de la nature? Et de ces déroutants caprices de plus de la nature?
nature et de ses déroutants enchantements de plus de la nature et de ses déroutants enchantements de plus de la nature et de ses déroutants enchantements.